في الفيديو اللي كان قبل كنا شفنا l'installation de Docker voilà sur Ubuntu. دابا غادي نشوفو la configuration de Docker حيت كيعطينا les problèmes تاع les permissions. Voilà، كنا شفنا la configuration de Docker، l'installation de Docker sur Ubuntu. Donc كريينا le script ديالنا، donc درنا running Docker، voilà خدام. Donc دابا غادي نعطيو les permissions les utilisateurs. Voilà، donc غادي نمشيو le client ديالنا SSH، غادي نمشيو غادي نديرو Docker. الا درنا par exemple docker images، voilà، docker image، voilà، كيليستينا toutes les images. غادي نمشيو لل documentation officielle، غادي ندير verify that the installation is successfully by running the hello world image. Voilà، غادي نديرو run hello world image. Voilà، ما لقاش ال image locally، donc غادي يمشي يدير ليها pull من Docker Hub. Voilà، هو كيدير ليها pull. Voilà، الا درنا دابا docker image، voilà، هي l'image ديالنا تانستالات ولكن في l'utilisateur root. Donc عندنا دابا super utilisateur، donc غادي نديرو exit. Voilà، نديرو exit، نديرو par exemple هنا ls. Voilà، ما عندنا حتى حاجه. الا درنا docker ps، voilà، غادي عطانا هنا permission denied while trying to connect to the Docker API. Voilà، عندنا les problèmes ديال les permissions. دابا غادي نشوفو كيفاش نقادو هاد les problèmes. Voilà، كنمشيو عندنا هنا add user ياسين to Docker group. Voilà، غادي ناجوتيو l'utilisateur ديالنا، غادي نديرو whoami، نديرو whoami. Voilà، عندنا l'utilisateur ياسين. غادي نشوفو ال ID تاع l'utilisateur. Voilà، هنا par défaut seul root peut se connecter au CLI de daemon Docker، يعني par défaut seul le root super admin هو اللي يمكن يتكونيكتا لل CLI daemon. Voilà، غادي نديرو ID، درنا هنا ID ياسين، عندنا واحد l'utilisateur. Voilà، عندنا ال groupe ياسين، voilà ال group ID، ال groupe، voilà ياسين و ال user UID. Voilà، دابا غادي نمشيو نتكونيكتاو ال root وغادي نديرو ناجوتيو l'utilisateur ياسين to the group Docker. Voilà، غادي نمشيو غادي نديرو sudo -i. Voilà، نديرو ال password. الى درنا ls، voilà، تكتب ديك الساعه usermod -ig، نديرو Docker group Docker و l'utilisateur عندنا ياسين، group Docker و l'utilisateur عندنا ياسين. Voilà، ها هو l'utilisateur ياسين. Voilà، الا درنا دابا ID، الا درنا whoami عندنا ال root، الا درنا ID ياسين، voilà، عندنا هنا ال UID ياسين، ال group ID، ال group ياسين. Voilà، الا مشينا هنا غتشوفو Docker. Voilà، عندنا l'utilisateur ياسين تزاد في ال groupe Docker. Voilà، قبيله ما كانش عندنا l'utilisateur ال groupe Docker. Voilà، ياسين في ال groupe Docker. Voilà، c'est ça. Donc دابا الا درنا docker ps، عندنا l'utilisateur root خدامه. الا درنا exit، نمشيو l'utilisateur ياسين. الا درنا هنا whoami، voilà، عندنا ياسين. الا درنا دابا docker ps، voilà، خاصنا نديرو دابا ال problème، خاصنا نديرو reboot، نديرو ال reboot باش ان ال système ديالنا يتعرف بلي ان l'utilisateur ياسين تزاد في ال groupe Docker. الا درنا reboot، call to reboot failed، interactive authentication required، sudo reboot. Voilà، دابا كنديرو ال reboot لل machine virtuelle ديالنا. Voilà، Ubuntu هاي كدار دابا ال machine تاعنا كدير reboot. خاصنا ندخلو نديرو sudo، يعني super admin. Voilà، دابا غنحاول نسرع الفيديو شوية باش ان دير redémarration ال machine virtuelle. Donc كما كتعرفوا دابا ال machine virtuelle كتاخذ بزاف تاع الوقت باش دير redémarration. Par contre ال Docker دغيا lightweight، دغيا كيتديمارا. هادشي اللي شرحنا في l'introduction. Voilà، شتي شحال تاع الوقت خدات؟ بزاف، ماشي بحال ال container، une fois كدير لو stop كتراني كتعاود تراني كيخدم في البلاصه. Voilà، هي ال machine virtuelle دابا خدامه. نديرو login وال password. Voilà، درت login وال password. غادي نمشي دابا ل SSH، غادي ندخلو ال machine بال SSH، نديرو ال password. Voilà، درنا ال password. دابا تكونيكتات. دابا عندنا l'utilisateur ياسين. الا درنا par exemple دابا docker ps غتخدم. Voilà، ها هو Docker دابا خدام. Voilà، الا درنا docker image، docker images، voilà، هي l'image ديالنا كاينه خدام. Voilà، c'est ça. الا دخلنا par exemple درنا sudo -i، درنا docker ps، voilà، ها هو Docker خدام في l'utilisateur admin و في l'utilisateur ياسين. Voilà، toujours الا بغيتو تاجوتيو شي utilisateur كتاجوتيو ال groupe تاع Docker. Voilà، الا بغيتو تعطيو les permissions ديال Docker. وكاين عاوتاني واحد un autre way، يعني طريقه اخرى، هي انكم تستعملوا هذه add permission to other user، يعني كديروا sudo chmod 666 var run docker.sock. ولكن هذه غير الا بغيتو تعلموا، يعني ما تخدموهاش في production ولا شي حاجه، يعني غير الا بغيتو تعلموا كتاجوتيو هذه، حيت كتعطي les permissions لكاع les utilisateurs. Mais the best way هي اللي وريتكم قبيله، كديروا هاد ال partie هادي، هذه هي the best way، يعني كتاجوتيو chaque utilisateur كتاجوتيو les groupes Docker. Voilà. Merci pour votre attention et thank you. هذه هي la configuration. Donc في الفيديو الجاي غادي نشوفو les commandes تاع Docker، غادي نشوفو كاع les commandes تاع Docker. غادي نشوفو docker ps، docker run، docker start، docker stop. Donc هنا donc الى وصلتي حتى لهنا، if you enjoyed this video، don't forget to like and subscribe so you don't miss the next video، and if you have any question، leave them in the comments and I will be happy to answer them. يعني الا كان عندكم des questions ولا quelque chose ولا شي حاجة ما شرحتهاش مزيان، ديروها ليا في les commentaires. Et voilà، thank you for watching.